Mbia mbono mwancho muri aso tengere taseni Ndizi TV na uyu no muroveri bwe chigosori ase togotadira aba banyi babangana ye chigosori au totware gikaro na barabo bazo tebyo manyi bwabo na experience keri babwate na lero iga nimbwateri bagari ya bene yo gusangana ya chire fari mero ngorwa Gusii bachagete savari ye ngora wikira boniga bakubugi ase ikerengu kerike igoro sikiri kichiriche igoro batege savari yabona kere na igo nzo ko ba RFR ritukelimo ono romugano bwento bwatike boikano irinde bwesomia mange igoro yaye kono tinkwana mange litanganipi aboguchaka na erietari yao na andake wikira boniga nkayali bono ko ref current legal levels kichirio ko ref mbiyamona asilibaga asa malieta ankoruku Edwin Moturi. Currently yongo officiate league ya FKF NSL ne robone league sainde lakini nibwate sabali nibwata sina chakirite one unero the highest level na ikire manchema igone gwatekero ko NSL, that is the National Super League league ya kabekero ko FKF Premier League league ya igoro monopi ye kubwati nsabu ne league ya NSL Edwin Moturi autebandake akubiyo kirabone ko rikane sabali ntambe sengenjo kuikocha kase nango terare wikiro mweri bo murobero yo eno nare go ikase omweri osenyere go ikase kerengo kerike igoro pikeri oganeti andake Edwin Moturi bono mororo bakora litangani pi Edwin Moturi oyo nsemo kiri aiboleire nkenyoro kikeri oyobate ko bagoko iborwa Edwin Moturi oyo no mu machoge chache aiboire asa kurukunga misesi une constituency na gotebia machoge chache gabu no ngiboire mbaro ba konra litangani una gwatebiraro onyamisisi mbaro mbama etimo nekera ngakinyinge ndeisiko chinze cheisiko mono lakini bono nkuratu kandi misisi ali bakemba maete bakemba manyeti bali ba maete baro nasomete primary gali kurukunga Nyagisii LCK ya bana mbara bangi sana twasomete na bono na bora nyore ba maite ke goli kyo twasomete nakyo. Okay andake duni miaka kiyima kerenga kuru iburu karabodi ngane miaka kerengo bwate miaka bono yambwate ni ona tachiri 27 ne miaka yane amache bari noroche ne koromo size kali noroche inse miaka meronge vere ne tano ne vere noroche dino nyade ukinangora ngore sekinjo uikotu arobore mereri ukobe tayari okora maegeli omba kuika igasare gokora kinonya unye turachaka chaka na bora ngare goika asegete rekora igo gokina ni maite nyumotara bere fari no wasi okolere fari tangito mupiro yo ayenda ke koromo ke primary ali ningikeria chayo kumusana mangana yenkoyo njebone story ya nere tofauti yake tenge yaba sai bande bonsi ba bere bagwa ku mupira injo ise kumbwati biye history yane wakeva mbamaite njetina aka mupira ndonsi ndatebe na beto mogosori endo kene na korete no gwake mipire meke yaba isia tukunya kubagana iga eri sakar yone na ga akire lakini mo kana chaka bono kuramuki yake kanyora na volleyball no talent yane alinge na aka gete volleyball kana alinge primary abunya gesa kara aka bakele belia na gikoruko provincial ya karukiro ngakiyu these days ye koruko regionals and then mono kana ende secondary school nka specialize more in volleyball kana nyoreta abuno ane coach no yaga nitinga ngako na secondary na alinge rio Kindo boys na ganiti waka soka lakini mono konyo alirikuwa chire soka mwalimu ulia ukorusio andu koira nikera na alingo muya sana na ara ulita abantu kinamba ase volleyball ekinde form 1 metu konyora kabaga ore form 1 ase school team dali raisi go talent nero ono lende baka mbeka abuna ngenje secondary school yere to go aka soka at the same time go aka volleyball. It is either soccer or volleyball because echichi go aka concurrently ono lende nkanya kobango aka soka yuga volleyball igo ono mpaka ngakule high school bado volleyball na agakire omache boyo ne tate vere primary mpaka secondary aron koyo target ya mangana aya
competitive football tanya litiko baga koso likorende volleyball no ai nange kwe bwatisi ya mono sana bona ndaki wakore high school wakore na kibono utaitugo twara ebyagaso yocha kobere farika yika ile wasaiguriwe iswali ligia sana bono kerona ndi university third year university inde na chete Kibabi University ere Ngoma bono kero tuli third year ba isimbaro tu amede na bwe plot aba muraba comrade bono na bwabo comrade twa baimokire Saturday gete iganga twende ngarura bakoenda babuguirie mipira bachire geti banda ati nanya kubanara bagwaka mipira ngo babwati ono na babwati bagonde ina tuteninere bintu ebitura ku mupira kianga kiabo bintu biba baruseti kianga kiabo ni boro to byabo gatigara rende nganko birendande ono kolenda next week nande baonde nando choche nande ntukabwati nande mupira nande asigete ande ngo babwati ono na babwati twabeire go limo bagotebane referee kubura mupire kitimu kiakire referee teyo nanje nohonde bagante bya enkora taruri naintu ugiga njibone ndu kyuka maite ga bwinga kiyeyu maite ngomondo yo mokerare mutu yoyonde ono maite no offside ikigyoka na kendo na maite binde byonsi kinenge na maite ngo echaya ngoteba endeke nabongo koro muntu obolire engoso no buya nabasani bao nabasani bane bono nditayo chikombwati nandi na students nditayo chikombwati nambara obaroliro nditayo lakini kuiko mupira enderere referee kereni amwa kalende ngobwata ngoso abwe ngo chake igazi ngo bugia kapira akuga buna twakora bande igazi bwakolirengi engi yabona twende tukuligeri okora matemo bako introduce ase referee nero emwe arenge division 2 by then bako introduce go chia salinga baro liti mungwano na bako abako bugyo mupira mungwano lindo go chaka kundangelia ase mipira ye secondary schools naenda ali nabugi naye kunaona kamisini kana ira na nyumba tigotora manyamachiko tindanya manyara kibono network ya chakire nande na atwalire bona achakire gutwara interest na ki yenteke ntait bona ikyagera na chiko kora bona matemo yo igun keronko make the show the long story short itukondiro twali gwakan bali twabugie gasi na abugire gasi korumambi bakamargoba itwakulire kero bona bagwakana imanye gusukinga bali batarakora matemu sukaguchia bali bakorera matemu sukaguchia abakorera matemu bakaegu 2500 inche na abandi konyo tutarakora kaegu 200 lakini gazi konyo na ranchi inga tinga kwanza ni gazi toko bundisa wata 200 takwere platform egere mambi ngangete bi na mambi tingo tachanya bagonkora igana na belira mambi yonsi baka marogoba lakini rende gendo kiya korangiri ya kurangi mambi ainga yete bitindi kucha lakini nkenyora nandi na chiro bono muna naiko ngo chaka rende ngomango tebi nganye buteto okora matemu bwati yo mungwa naralia nere referees manager Bungoma County kurukunga Kaliba Mwai yo bono na egwe namba na dinga akiroyo akubange okora matemu nkamwakira ona mwakira ande ngaya igia bantu muika bantu no nikomi tumanye ko baletere course tumanye ko bakoria matemo bona ndi kabeke barua sinde kunya ko mobilize friends igali within the university tuka mobilize each other comrades rende igabali babwate interest comrades power because there was a league nero ya gakiru inside the university ya gakiru every weekend oni league enja igete na barobono bakarole NSL tiyo gutwara referees bali baturine tikiagira kikesi kialenge kinyinge mono after every match there is a case ngo yonara gukia bono na barabu bakatu support moral batenga ngende kenda kora mwacha mwatu kulira chimechi gaiga kiri kitumine teli batu kuya bantu ko rusko tukabwatira na igolende tukaisani chibese twali go changa then tukarangelia bono instructor gacha bakatusomi bakatukolia matemu anya korete 2019 April mutinyukana mwaka kiyo mutinyukana 2019 April na linkoleta matemu ane bona kurukunga class 3 ona una ro basic ya refereeing muna yali ngeketembega ono keruna kura lende kurwa bwenka kabwata ngachaka bono ko ba appointed chimechi chia county league ya Bungoma
ndaki nimete watebire magaya utwara maigeria yo igo Edwin anyata konyora a course ya class 3 senge sefedi ya bakore liko sebata maiti ya mangi goro ya referring da saburi ya kamera na anda kotebi class 3 ye level kie ese coach ese referring class 3 ne level ya ikorukunga basic bono ne linga kerwanye kolire bona bo kwancheru na FKF kobugyo mupira ore organized by FKF Yunere bono neri basic piyogo chake one inero kero muntu baka baba bali bagusiga abuna bune roti ito mistongaga eno achakirite class 3 onde tayogo ikano mana boroje bale FIFA bonsi pi uiko chakire class 3 omanye ku advance bono go chigoro baka elite bwatera bigo mancho morira ndaka yune Edwin otebye savari ya referring mune achate sate yanda ki savari ya yere niwe achakirite Nsemeri University ya Kibabi kare edadia Livia agasovia kitibyo kunyara kubugie sirimbi na korwa bwetro mukyanyolete na abasani bali abwate banyara ko moigerera no mwerio yakanyara guchaka nekyanyolete gyense achakirete class 3 ya referring na bero chake skuru na saliri ntani pikiro mwana ko swekera asimi class kirige tangani na referring nero kirige tangani pingo kele class 3 onyayo ndigereti boni gonyo tete guchaka koba referee kero kwa se class imekya referring ko chakire class 3 omancho muri na tebya ndakera kero ko class 3 kedikere basic ko kiraboni gari ya National Super League nanka yari ngete koba asama tukale bosio Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School lyatokire. Nigo bakorwa kisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly. Babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero. Ngoro barecha ego cyase aborokiwa cinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch. Babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para. Amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mwancho mwete ndego sanga na Edwin Moturi oyuare RFR boni okuvugia sekera ngerikia National Super League wereta weteresa vale na nyambo kuvatana na itu njebuna butambere tera nende mo Steven Captain 001 aiga seketa seni Ndizi TV na magana aliye chigosoli na anda kerero iga twende kwemania mangi gori omugano bu Edwin
na mangana ya referee bona ndake Edwin. Yes sir. Ni maite ntokia koromito ibya gasomo nekere koroche bali babwate class 3 osaga certificate 2500 ayota bwate 200 kabe komoki kwanyorire bono class 3 nakikwa igwete kwanje class 3 na opportunities che igogete bono kero na nyora class 3 eyo boene kero na soka kuru exam room ya class 3 coincidentally mu instructor ali gotokolia matemu nero lenge match commissioner ase mupiro lenge o division 2 olenge Bungoma High School ona antu Bungoma High School gabo school games ball games nje enderere to ona anchi ninje na lenge game gabo bono tokolere kuruga alia kirasi ono ngochale ko match ko BMC yo mupiro yule next o division 2 monje mo MC tali oli bwe mega bono eso mupira roli ko supervisor mupira makende na match com nero ya kwanira na MC match commission ono lende oyo kara alia njitima etiko seno ale kanga asitika siane gali ani kero tu achire half time nyore ngo chakurangeli nganchu kwarangeli gochiali instructor yemanye komboli na ae konyanga yore barol yeah asa mangana yore referee jengo motebya nanje nona alinge kirashi kilikuwa rule ko twama tembo noiga nona aruro ko ntebya with this talent ko konya sina ro bwesi ekerete ta agasinyu kwa mininga nincho bono ko ruabo akambwa tokoboko agatebo no tali gontiga uikambwa tokoboko ndako manje yote ile wana ko ruabo chakirega si ya class 3 refereeing nanda kitore gotwara abanta bangi bali tali ko bwa tokoboko ko bayo mokiori abwate no gwetoma ase chiko so bala ikuru class 3 bone class inga wikire bono ikuru kunga elite bone ngore elite same yake vere yeah ngone sabari yoro to no kuru class 3 all the way to elite inge kiale ukwegerera bono naende it's a very long journey in refereeing no bueno ukwana igintu ge ukwegerera ga igase refereeing no boli referee bande bon simba maite bono bunanje sana sana ikiageri na abeire kero na arugali because buna na alenge moino na bokonyora no bwate talent lakini bono banye bisansi kera toli muntu welira baliria kero na ira na gusiga nigo na ba received no muntu kurukunga Leonard Nyego is a former FKF Premier League referee bono yeni gali match com ya FKF unyego bono rocha kondeta ase scene bakubwatira na ofisi ya FKF ya Gusiga ne referee kurukunga Simon Ongaga ne the only Premier League referee so far ase Gusima ona bwa bacha corona baro bacha kwa identify nga ndubwatu mumuraga mumurochira wago chaka bono kongurum to this ngora igankire telimo konyora bago ndina ningende pet ya linge Kericho national pet bono nali bacha kondeta tudena ngese valide nanyira na morongo ligu national pet ni gekorukunga it is like a test ikorukunga physical endurance test for referees aso kwenda kwa cheki bibirengo pia byake kiafya wa cheki guse ende no nyare kominyoka geti koro ya mbiegwa ka pressure inde ibionse pi arabu na ande kwara minyoka geti yake baro na no nyare ko manipulate game ya 90 minutes ono lende kero bangire petia ngoenda na arongu weta ono kero kuwetire peti me bona lucha ko egu chi matches bono then na lenge division 1 anya kurage bado division 1 na class 3 ose class 3 bono bado division 1 okay bono no mweli oye no bono gabu no mweli kero kwa so national level it is normally elite come class 3 okay bono tuabugi na abuga bugiri mupira abuga andake akega muche konyorana kumbe igasi yengo koranje muna nkorana mukiuri ngobeka nganyora mambiende iganko kona ngeli bunande na ande nchibono so NSL bono nkaba promoted rende with NSL but iga ko promoted ende gitanga ni gasi yane ngo koragiti nere abiri kongegerera arabu na haro nandi komenya buya no obisi ino gaiga nero negentekia naro tikomanyunga no muntu oli gwake gasi kero yatokire nalio rendo kubwatu no koboko bono nchi ase na ikire bono iga iko nyaro tenga ni chinguru chia nenje bigeka ekiagera abantu na bange bambwatiranire abange korugusia na abantu no nyara batali bagusi oko mundu akwa identifyinga talent nira oranga ya yoyo tigatumu bwato kobokasu kikuchia bono ni mbwate birengere na mambi ende ganya sae na nkonye ngendere kunya kobeka na masabali nkonyora kurunka kurwase ngo kolegasi na kirasi banyare onde na banyare kunsabira
nyare ko bango tira ni gwate hopes ne choko so Premier League in the next season go se season iyi ende amambiende Mbaga umanche muri amasipyo wate ninse myaka 2-3 kurwanga ki Edwin Moturi asota mangana yo kubugichi sirimbi woikera bone yakore ndi matemba roro bakoriya Ndizi kibane abate bandake captain itunechire referee korende tutraineti kone kerenga ke referees bako ba assigned with chigo sorry bali ko ba assigned ndake ndo wate siasa ya referee ngere wika mangana ya wa point uko sorry chigo chikoref ndo tali go chikoref naki mangana UCS yechi referee ngere go charaba bona abwi kinda nyare ogotebi na kina otenga umete certificate ninga ko nyore certificate dilisa karali ninga na okora boni gasi nigentekinga advice ya juno na kwate no nyabungoma kwa wate nini ngwa gwanche raisi wachagana ligwa ko tegete tuna roboni yo kuri Ndizi TV no yabanda kigori umuchando yo general issues ebichira biko was office na ase referee kwene kibuna ndobate good blood yeyu na ko yorore equal chances bono ekige ko itaba anda bange sana buna Gusii ita okonyoro mundu na akorete kirasi mbia na qualified lakini ndubiro biko rukuboni ndu bune na otebie pet wanyora kero bakurangiria abantu mundu tuli gutana because bagutumia list yeli abali beta kurwe pet na bako eguchimeji ono kwanyora tuchieti round ye ende tuchieti gobono nkuwe bule na bubwate certificate lakini igende ikumete loss of the game chikonya go change every year nega neti obe acquainted at all times already neta kita egwasoma neta itinande amatemu ngokora tura amatemu kira after every 6 months ngora enda tule birasi twakoli unanda matemu keboyia ono kwanyora umuntu tali kocha ase bintu bunebi tali konyora ibaka atukache acha ase pet ono kero tara ende pet mete tali bono abo konyora ogosira because kero chiete pet that is when they consider you because bakoligereria list baro a list ya bali ngase pe na bono bako image like buna bono yetu arule getembega this was supposed to be a refresher course for all referees wa Kisii County, but majority ya bali continuing did not turn up because of their own reasons. Bono bali ba turn up ga na bwo konyora most ba uchikwe guchi chi matches ababande bono konyora nandi there is something we call renew ekwerende ba koruke license. You see, you must affiliate every year ngoro tora kabese geteiga ga go affiliate as a federation yegere bamanyana na kimundo no ana 90 bamanya kuchaka consider okwa matches ku office nimaite referee kara kwa unanda kama ndo tenenete ravenga buno muntu tenenete IBC commission ya IBC kwana kibuna obosi bole obwasio kumoro rase wasoli ende wose kemena no kende gyo nimaite pressure nkobe rase chi referee ngakie nyinge sana sengenjo fans bali bonse pyoko rabalegeti the 22 players balegeti the management bonse pi decision yao nere korigeri wandake pressure ki referees mugotuara rimwachira ase akosori pressure njimugo kwana aronero ase chigame ngo depend yere lakini mostly kero ko ligasi yao buya bunonye maete according to the laws of the game and obwate team eri bwate enlightened pressure teliko banyinge pressure iko chakoba ase team eri konyora bantaba mbamanyeti machika yo mupira abono ego chiare to muchando kiagera no bono pressure kurwera kwa mfano ndo buno offside negende kiororo sana it is the shortest law lakini bono konyorore even if it is the shortest nero kero mundu abwate ideas chiae but as referees go ndo twasomi ukerenga ki buna ibintu biko change twasomi offside yarenge last year dali yerere bono ibintu mbiro bya change wanyoro bono abu no pressure go chirikera nche maitiga na abantu bande bakoligere mepira chi TV mena kirase na barumba bwato bumanyi bwabo ibonero pressure nene mono nje kurarora as side ane because go convince abantu aba nge decision na make konyesel is a bit difficult but squeeze abantu ba manyire coaches abange they are informed okonyoro bono they are taken through the laws of the game ono pressure ya ngonya kupungwere muna sana asikusika once abune coach yera rugura I am very sure bono coaches abange they are going to spread this to the society allow pressure bono chikupungwa se asa mangana ya mupira but pressure nera as referee but bono ego depend ne level pia nimaita se nkoye ndayon CP second tier ligo se ligi ya kabiri mia insende yon CP nere the most competitive na to fight England to fight the championship Kenya to fight the national super league ne league very competitive ne wate pressure nyingi anake wetere sio soli chichonsi ipi kwa bugiri mia national super league kwa soli kianda kora tebe kwa soli ya to konyieva pikwa re ko bugira kini to konyieva sana eyo ya moyoka nere liye
chikosori chia njengo inyagwete bina chikosori chionsi chip moja tikobwekana lakini bono kere kosori nebwate experience kia game mwe kanda tiko inyora game nero tu achiete asa kurunga Migori Stadium game ya lenge ya Migori Youth na Kisumu All Stars ono gatole pre-match aba coaches balingura kwana lende bali baotenga antu timu teyego ika timu teyego egotira ndibono tu wako mupira oyo kirafiki inonyaja ya polisi titakeire tore tikiagera mupira oyo oerete twenzi na twenzi na ndoli ese promotion bracket ina timu ni tia Lake Region oro nji ndoli ko tuara mangana mange ndu yatwake mupira ko chaka mangana agachange mupira uli ukaikoka po momo tokora minyoka akeigo ona kingora tena mupira bono oyuno mupira ntaebe ase ligi ya igoro mupira okiro kaeno kabakiro mukaminyoka ncheraki mbora yomete bono mupira okero ikirabu agandu ngaroga bakagerete ngane penalty according to the fans and the home team pressure ya home noroche chitimu nchiro chikoye ku pressure koru chikonyora pressure koru ase fans mete bakosoli baraba abantu batu saili mupira oyo ne technical bench ita understand mupira na fans ono buna gali fans na bale to muchando abacha gote nga to egwe penalty eyu bose to barusia mwensi kimorwa ono mupira uyo kara angoroje penalty ya lengo penalty njalengo okay njalengo lakini mono bara umete not every handball is a handball offense sure iyo mupira uyo cho onyoro mogosoli koboko lakini bono na mavu umete natural position ono kumonyora natural position ono umete gabu handball ya defender na handball ya attacker njiriko toliko chipima the same nero bone ko punished nere gotigo barore ona aba run handball ya defender na ndiko bakole natural position ono bata itiko tusuguma sorwe penalty tutanyare kere noni lichiko ndiriko tebe ono mupira uyo gaikabule ndi bali bata itepe no so leteri koendera bono home team so leteri koendera irinda basikali bali babere umete basikali balinge babere bakunyara gutwegerera lakini rende nyasaye buna atari omuya bacha gusema katiara geti ono tu atirarete geti tukabeke rende security yeyu abafans bali bakarusi tukarakiri aka tukamanya kugendera nano mupira ino ro mupira ntanyare kwiba sendebe na pena mari tena netu pena gagitite korwe gwe kiagera njaringo according to us Ogosoli yerete draw ya 1-1 na aba muraba ba Migori Youth niko bata eto bobuye kiagera ninka bali okay na bali bono tukachekero twacha kubwati ngoro tukanyora ngakumbe timu njyanya kubuana echiko inyakorwe draw utambe draw ya 1-1 ni tight match bono bali pressure ya fans sina oikamubu mupiro kiagera tuakana ochikubaligeri oikamubu andake kama nje bali no igweta andake pressure nyingi ya kova segeti kolende kubwatia machiko na integrity na kiere referee nda yonsipi ibante ko bage kubwati kolende na menge tware utakuzanga kolende ni maite biro bya ito bya sukira mono sana andake tuguchigokora ayebuna referee dreams chiao nchiriji asama tukale bosio nibwate dreams chinene sana asa mangana yo mupira ndege tanga ni kwanza ntaite kora abantu bamindu bagusii bako embrace amangana yune dream ntanga ni anenda tebe mbwate so that we are many ano chekero tura abange nonya ko enlighten ye kenyoroge ito in terms of soccer ye ko baigora alafu ye ndunda ite nande kingotera ngande ito babange this is a well paying job ngwa kanere kero ya ikire level get but at the same time you will also spend before you get to earn a lot but it is a lucrative thing that all of us yani amanda abange bali sana basaba bakabake bataite ko remain in soccer ine dream yani ntanga no tikara batikare in soccer but babe as referees usasko coaches but mbuya kwanza ora officiate yake egerendo manyo ucha ko ase coach alafu dream yende yani nyasaye kuikanye igwe yari nyasaye nanganje to ngibure binde binge okay nanganje tesana indu ne binganyi ntang kulingana namuna mangana ndo chembe kwenda ni nsabe sana dream wewe eche to pass na nchembugi world cup litukeli andake ni maiteo tu akorense motabo atekona magoli naro kuri mutaraga nikomanya kurase uchese referees no bate timo gutiotereri
Uzo chitimu gutiotereri. Chitimu ndatebe neye mumbwate lakini obuichirende no koba na chagiti kuruo bo ntinkuruo ngokoba na bereref lakini rende within the country ingote yanga nimbwate team because all teams kwanza team ejina choko bugeri team ingi ya referees by the way team teyo ingi ya referee except ili ekobwa nere korere funga nere ingi ili ya itwa te koranga referee nomu yabono nje Kenya ninganje tu mupiro ito norto kobugira lakini tingo tebanga nimbwate team ngo gotiote le team yana England Chelsea nero yunde noonde gabo Oje jimole rieta mobe London Cowboys. Wacho moligereri oyo ne Edwin Moturi oyo are referee kurwaiga sorongo rwa Gusii and Nyamira misesi bo machoge kurendo kindira ngora goikera boniga aikira sekerengo kia National Super League na unato aikira wote bya iga buna lituke limo nanyare kobugia ase World Cup sitoranyare komosabire ebisebia ase refereeing career yaye na onye gotete ko referee kwa igoro ikonyare kwendekera asime ochakire class 3 obugatia machiko onyare gotwara obwa matobuya na batineri benko yo nayo onyare ukina ngora na lituke limo tonyara kwemanya buna matukale bosio ndobwate Edwin Moturi abange kurwaiga sorongo rwa Gusii mwancho bali namanga tware gota kusanga kolenda buno ebiro byanchire wekira boni iga nchango teba bye ewike ko bwatia litukubune lya lero chinsabune chiga nenkoletere umuganonde.